puki e fio e tua maf. O kune tokai mananga e tau whatonga matua e whanua mo lotu. Tapu mo e whanau a hou eik. O panlero ka matapure. Tapu mo e whahu. Ulu matua ka mātonga e whamiri. Tapu e kai ngā whakatoa pēo tau kau whataha i e hoa koen. Tapu mo e kere e king. O whire sa mispaloa ke hoko ko e wharekare kere. Kene nofu ai pe ane tatari. Aho e toi ui ai e ano i ki. Mua ke uhawa tue. Whawhanga e onga whaife ka ue tai lelei. Whahu. Ulu matua ka mai toinga e whamiri. Ka mai kainga o whakatoa peo tau kau whataha. I e wheituni. Himi kua whiri. Ka mai tāke e o whakaos. Mo e whakakoeni. Uange au fitu tolu. O ka aunga mai a mea lea. Osi a ngā we. Te a mawhaa e ata o e aho. Te a toktānaki a kauhau kia langi. Te a ka whai au i langi. Te ui ai. O ka anga mai a mea rea. Osi a ngā we. Te a mawhaa e ata o e aho. Te a toktānaki a kauhau kia langi. Te a ka whai au i langi te ui ai. Pene uongo ia reo mehe langi o ku pehe mai kia te au. Tohi, o ku monu ia talu meheni ai pekia o ku pekia ihe eiki. I o ku pehe ai lau marie, ko hike nau malolo mehe nau ngahi ngā we. Ko au ko e toi tu u moi mo ui. O pehe mai kia te au, oua e manawahe, ko au ko e ulua ki moi ki mui. Ko au ia o ku mo ui ka neu mate, pe ia te au ai ki o he tresi moi mate. Ko mea i he finangalo ai eiki, i he ene alo ofa lahi, ke ave ai mo ui ho tau toko tahani. Ko ia o tau o atuai a hono sino kere kere. Ko kere kere ki he kere kere, ko efu ki he efu. I he amanaki le rei,
I longe a ki nau tolu o pekia ihe eiki. Te nau toi tuu ki he mo ui ta ngata. O pekia e ka kai maoni oni. Ka kui kai ke tokanga ki ai. Ehe tangata. Te au ave e ka kai lotu mo ni. Kai kai. Hataha tene ilo. Wo ave e ka kai maoni oni. Meihe kovi. Ke tau lotu. Ke whai tāpikina ki tau tō e Sihova mo ne tauhi. Ke malama mai e nau o Sihova. Tene alo o whalahi ke te tau tō. Ke hiki hake e whawhonga o Sihova. Te omi a ene merino. Te koe keresi o tau eiko sisu kalaisi mo e ofai o tua koe tamai. Piohi lau maria maani o ni. Ka po iho mo o whana e te mau toruni. O na hiri ka whai peo tai ngata. Ene.
watu ke pepe kau o chesi. Kata puki he kau mu ak unau tako te pai toka kodi. Kumaha toka tako ni kau he ni ai au ni. Atu ke whakamalo la, kau he ke chesi. Pei e patukia koni ka taluwi he wuko o si. Koni wa umai peke aon. Rai ke he kai pulau a change maloa. Kai ke halea pe unga ke whakamalo ia ki o moutoanga. Koutu ua mai a pailotu. Mai mea kotoa pe, mo tokoni. Fia e ki whami koe. Koe ko tau iheni kotoa he ahoni. Ko tau ki whawhi a me lau maari e koe ni. Ka koe tau tui ia. A kari pia ne o ki lahi e mo tau ki o koe. Tau heni pe koe. Ke kau ngā pōpō. Kau ngā tokoni. Ke isi whāwiri koni. Ka ke aha me e ke whakatau a te uka. Uka ka pai. Kau ngā whakata heka i purau te misi ahon. Te misi e kui hono. Hapi mao. Koe tōta oe. Lape ki ai se pare. Poro takate. Tau mātai ahon. O ki ai mamma. Ko moni. Ko moni ku ai mamma. O ka nge koe. Lape ai. Kai kau i he puaki. Kai lotu i he pare mate. Ko sisu pe. Ko maua ngai no ngā moki maa. Kamalo atu. Ka inga kotoa, pakena. Moe. Saura pako hapulan o taka hei ni ahoni. Kamalo lahi. Ko lava i sebuki kono api pau. Koe. Kake uka kaloloa. Koe kaki iongongo pe. I hiri ai ni. O whakawhei. Ka atoa ki tau tolu he whamiri. Ki he wharekai koe Makoni Club i Liverpool. Ni mātolu noa. Ni mātolu noa ai pia. Ilo peko mō halo fia whai kau peke kai galotu. Mahalo ka whetu ni tau ki ka mahalo ki ai pe tau pōrawi. Pe tau hiri mei ai. Arua hahake ki hahake, ki hifo, tonga mo toke lau. Kake te whai hawe, tuku peka te au mo e ki whamiri, ke mau karaolawa tani whatongia. Hoia pe, toa o ko ekia. Alo.
building. Oh, Jasper, warm and bright gold avenue. As you behold all its beauty and its splendor,
There's coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them, whether it was a family member or a close friend. I feel your pain, I know it's hard, but to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone,
your presence will be a memory forevermore. And that's when I'm near you. And that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day.
o mama o mea te kue ka kuo ke whakamo ui o kulau mali malo ho wha
I'd like to thank everyone for making your way here, and thank you for showing your love and support for this family. And we'll be happy for you to join us at the Makani Club. Love to see you guys. Aloha, Pito, eh? Hello. Yeah,
As a young child, I learned to be honest and true to the things I believe in my heart, even when this whole world is cruel. Yes, I learned to be brave, and I learned to defend the precious things of the Savior and endure to the end. As I strive to hold on to the things that I know are true, temptations they beckon to me and try to subdue. It takes courage to win and nothing to lose. And I plead for His mercy as I struggle to choose. Courage is doing what's right in the presence of fear. It takes courage to do what I should when no one is near. Courage is my way of saying I will follow Thee when the
Thank you very much. Sorry, no worries. His head's